Witajcie, ogrodniczki, ogrodnicy. Lato w pełni. Cieszymy się kwiatami, owocami, warzywami, no ale nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie myśleli o przyszłości, o wiaśnie. Wszak to, czego owoce mamy teraz, zadbaliśmy jeszcze w zeszłym roku. I tak właśnie, podjadając i rozglądając się po ogrodzie, przychodzi coraz większa ochota, żeby coś posadzić. Jest sierpień. Na narcyzy nieco za wcześnie. Na tulipany i krokusy też. No ale można już sadzić koronę cesarską. No to dzisiaj właśnie o tym. W naturze można je spotkać na kamienistych zboczach gór Turcji, Pakistanu, Iranu. Najczęstszymi odmianami są rubra lutea, aurora, rubra maxima. Korona cesarska, czyli szachownica cesarska, ma jeszcze siostry. Szachownicę kostkowatą, od której wzięła swoją nazwę. Perską, którą tutaj mamy w showboxie, dość wysoką, też piękną, oraz śliczną, niską Michałowskiego. Wszystkie kwitną w kwietniu i maju. Nie są zbyt wymagające, choć początki bywają trudne, ale wysiłek, a raczej cierpliwość opłaca się, bo są naprawdę piękne. Jest dość wybredna, jeśli chodzi o miejsce i towarzystwo. Trudno tu o jednoznaczne recepty. Posadzona w jednym miejscu zakwita najbliższej wiosny i tak już co rok. Albo zakwita raz i potem jakby miała muchy w nosie. Albo dopiero po 2-3 latach wchodzi w okres sezonowego kwitnienia. Albo się zaweźmie i nie chce w ogóle zakwitnąć. Dlatego też, gdy po 2, a jeśli wasza cierpliwość wytrzyma 3 latach nie kwitnie, trzeba by zmienić jej miejsce. Zauważono, że nie lubi wysokich roślin w swojej bliskiej obecności. No cóż, w tym ogrodzie tu jest miejsce dla niej. Niedawno rosły tu jeżówki, dzwony irlandzkie i prawie wszystko wyginęło. A cesarskie korony są znane z tego, że ich zapach, zapach cebul, odstrasza myszy i nornice. Może uda mi się upiec 2 pieczenie na jednym ogniu, mieć piękne kwiaty i nie mieć szkodników. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Idę po cebulę. Przed przystąpieniem do prac związanych z koroną cesarską należy włożyć rękawice, bo cała roślina, a szczególnie cebula, jest trująca. A może wezmę sobie żółtą, bo lubię żółty kolor. Najlepiej sadzić wczesną jesienią. Sadzimy je najwcześniej z roślin cebulowych, już w sierpniu, aby do zimy dobrze się ukorzeniły. Wczesne sadzenie może też mieć wpływ na to, czy w następnym roku szachownica zakwitnie. Od połowy sierpnia najlepiej, ale jeśli posadzicie swoje cebule nieco później, przy dzisiejszych jesieniach i zimach też powinny się zdążyć ukorzenić. W naturze rosną na stokach wśród kamieni. Jak widać, taki skład gleby bardzo im pasuje, gdyż dzięki kamieniom gleba jest przepuszczalna, więc cebula w niej nie zgnije. No a jak skały i kamienie, to kwasowość na poziomie obojętnym, czyli 6,6 do 7,5 pH. Stanowisko słoneczne, ciepłe i osłonięte od wiatru. Sadzimy na głębokości trzykrotnej wysokości cebuli, czyli około 15-20 cm. Jeśli sadzicie więcej cebul, to odległość między cebulami 25 do 40 cm, w zależności od wielkości odmiany.
Dołek trzeba wykopać konkretny, bo jeszcze te kamienie muszą się znaleźć poniżej poziomu sadzenia. Wielu ogrodników sadzi cebulę pochyło, wręcz na boku, aby woda nie stała w tej dziurce. To jest pozostałość po pędzie kwiatostanowym. No ale jak już złapie chemię z otoczeniem, to kwitnie i zachwyca. Kwitnie i zachwyca. Kwitnie i zachwyca. A jak macie psa, to miejcie oko na niego, żeby z miękkiej ziemi nie wykopał sobie piłeczki, bo to się może źle dla niego skończyć. No, jesienią, we wrześniu, październiku podsypię ją nawozem jesiennym. Nie teraz, we wrześniu, październiku. A wiosną, w marcu, kwietniu, nawozem długodziałającym. Nie teraz, w marcu, kwietniu. Po kwitnieniu obcinamy same kwiaty, a pozostawiamy pęd kwiatostanowy aż do wiosny. Jeśli ładnie kwitną, to bym ich nie wykopywał. Ale jeśli marnieją albo w ogóle nie kwitną, to tak w połowie czerwca, w lipcu, po zaschnięciu pędu cebulę wykopujemy i po krótkim okresie przesuszenia ponownie sadzimy. Moja cebula korony cesarskiej posadzona. Te będą dla innych. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Jak był fajny, dajcie lajka, coś napiszcie. A kto nie subskrybuje jeszcze naszego kanału, do zobaczenia w następnym odcinku z plantą w ogrodzie.